Mudrost rodne vere. Zamislite život u kome ljudi potpuno veruju jedno drugom, zbog toga što su veoma slični i razmišljaju na isti način. Zamislite život u kome ne brinete o smrti, zbog toga što verujete onima koji su oko vas, da će podići vašu decu na pravi način kada ne budete više tu. Zamislite život u kome toliko verujete svojim sadruzima i toliko se osjećate povezano sa njima da tražite izgovor kako bi se žrtvovali za njih, a to isto oni rade za vas. Zamislite život u kome znate da ćete, ako zaslužite, biti ponovo rođeni u budućnosti kroz vašu decu ili njihovu decu. I zamislite koliko bi od ovoga imala korist i vaša deca i njihova deca. Zamislite život u kome je hod uzbrdo viđen kao šansa da pokažete koliko ste jaki ili da postanete jači ako to niste. Zamislite život u kome bogovi i boginje nisu vaši gospodari, već vaši ideali i čuvari onoga što je dobro u čoveku. Zamislite život u kome se poštuje i slavi lepota prirode, održava se onakva kakva je, umjesto da se uništava radi kratkoročnog profita. Zamislite život koji ne počinjete svaki put iz početka, već prenosite čast koju ste stekli u vašim prethodnim životima, a ne prenosite ono što nije časno. Zamislite život u kome su vaša dostignuća i lojalnost ono što vam obezbeđuje poštovanje, umjesto vremena koje potrošite moleći za oprost za grehe koje niste počinili, za koje čak i ne znate. Zamislite život u kome ništa nije hitno i u kome imate dovoljno vremena da sve napravite na najbolji mogući način, najlepše i najkvalitetnije moguće. Zamislite harmoničan život u harmoničnom društvu. Upravo ste zamislili život u predhrišćanskoj Evropi. Hajde da radimo zajedno na ponovnoj izgradnji onoga što je nekada bilo i napravimo mu mesta u našem različitom današnjem svetu. Slava rodu, slava Svarogu.